Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no kuv coj koj peb tsav los ua ke los mus saib thiab kawm paub txog ib lub qauv looj mem lossis mem toj mem av na. Nej saib lub qauv uas kuv kos tau ntawm no na, lub qauv kuv kos tau ntawm no, lub qauv no na, nws cov tsoob mas yeej yog los ua laj tsoob pem tej no, muaj tsoob pem tej no thiab na. Los laj tsoob ib lub los ib lub los, los laj tsoob los, los los mus, yeej muaj tes thiab, tab cov tom no mas tes txawv kwv ha li. Cov no mas yeej muaj tes zoo zoo los puag na, los xaws lub chaw hauv no, los xaws lub chaw yog rau hauv no. Mas hauv teb zoo li no no ces hais qhia rau peb tsoom phooj ywg txhua tus na. Tham qhia rau, qog qhia rau peb tsoom phooj ywg cov nyiam txog fab looj mem na. Hauv teb zoo li no no ces pem no yeej los tau zoo li thiab tiag yom, los tau zoo. Tab thaum nws los txog ntawm lub chaw na, nws los hauv no nws zawm lub chaw ua lub ncauj me me yau yau na, thiab tsis tas li tus lub tsoob tshab tom qab na, nws tsis sawv ntse ntse yom, nws cia li muaj ntsis pw na, ntsis pw tom qab na, ntsis pw tom qab. Muaj ntsis pw tom qab yom, tsis tas li los sab tes, sab xis no yom, sab xis no ces cia li txog ntawm no ces cia li nyiag nyiag, nyiag nyiag thiab muaj ntsis me yom, me tsawv na, nyiag me tsawv khoob hauv no ces ua lub kwj ha, ua kwj ha tog. Yus nyob ntawm lub chaw no yus yeej pom kev ntawm no nyiag nyiag khoob lug npau kwj ha tog tob tob ntawm tej na. Thiab tsis tas li sab tes no nws laug ntawm no na, nws cia li nchau lem no ntag, muaj ib tug qoj me me los puag hauv no ces nchau lem. Hauv teb zoo no no ces tso tsau no ces yuav tshwm tej tub ke, tias zaj thiab tsov tsis sib tsheeb no nws khiav no yom, ces tias tej tub ke ces yuav tsis sib hwm yom, koj ua koj kuv ua kuv. Ces muab tham qhia peb sawv daws li ntawd. Thiab qhov tseem ceeb qhov tshwj xeeb tshaj uas txaus ntshai tshaj mas yog raws li peb kawm cov lej na, cov lej lawv tso mas tias qhov no tias tus lej ib yom, lej plaub, lej xya. Qhov no mas tej thaum yog tso lej yim los tau, qhov lub tag lej tsib, ntej lub tsoob yom, yuav sawv tsoob li cas los xij. Ces ntej no mas yog lej ob yom. Ho sab no ces ntawm no pw kiag no lej peb, lej rau, lej cuaj yom. Qhov no vim li cas lawv tso no? Ces tus lej ib kiag nyob kiag ntawm lub pwg no yog tus tub thib ib yom, yog sab tes laug no ntawm no kiag los tau zoo zoo thiab puv puv no ces tus tub thib ib no nws zoo na, zoo. Tab yog nws khoob lossis nws tu no ces tus no nyiag nyiag no ces tsis zoo na, tus tub thib ib no nws yuav ua neej txom nyem lossis nws yuav ntsuam sim sai na. Nws nyob ti heev na, nyob ti ti ces nws yuav, lawv tias ntsuam sim sai tias tuag ntxov no, tuag ntxov na, tuag yam li tsis txaus ntseeg kiag tau no ces tuag lawm no na, tus tub thib ib. Ntawm no ces tus ntu no tus tub thib plaub, thib xya, tus tub thib xya. Cov muaj ntau ntau kwv tij xwb, yog cov kws muaj kwv tij tsawg ib tug thiab tus ob peb tug kwv tij li ntawd xwb no ces zoo ntawd na. Piv xam li sab no tus tub thib peb no yom, tus tub thib peb no ces sab no nyiag nyiag ntawm sab lub pwg kiag ti ti no nyiag nyiag ces khoob ua kwj ha tog no ces tus tub thib peb no nws yuav ua neej txom nyem dua lossis tias nws yuav ntsuam sim ntxov na, tuag ntxov na, tuag ntxov. Qhov no muab tham qhov qhia li peb tau kawm ntawm xib fwb los tham qhov qhia rau peb tsoom phooj ywg, tsoom uas nyiam nyiam txog fab looj mem yom. Tus uas tsis nyiam no los sis tseg, tus nyiam no ho los nrog peb kawm ua ke los txhawb nqa. Ntawm no ces ho muab tham piav me me qhia rau peb sawv daws. Tsoom xib fwb twb txawj txawj thiab paub paub ntau dua no ces ho los qhia rau peb tsoom me tub me nyuam txhua leej txhua tus tau kawm thiab yom. Peb tsuas los tham qhia ua kev kawm xwb, tham kev kawm xwb. Yus paub li cas ces yus tham li ntawd, ib leeg tham qhia ib leeg, kuas peb nrog luag txawj na tsoom phooj ywg. Qhov tus lej thib rau no ces yog tias tus tub kws nyob rau qhov no yog nws puv zoo lawm muaj tsoob lawm no ces nws zoo na. Thib plaub los ib yam, thib xya ib yam, thib cuaj ib yam, yog nws muaj tsoob zoo lawm no ces zoo na, tab sis yog nws tsis muaj tsoob nws khoob no ces yuav tsis zoo heev, tab sis nws nyob ntsug deb zog, txawm yuav phem los nws yuav ntev zog no tsis sai npaum li tus thib ib thiab tus thib peb na. Ob tug no yog zoo no ces zoo na, tab sis sab twg phem no ces yuav phem na. Dhau li ntawd kuv coj koj peb mus saib ib lub teb tiag tiag nws kuj los zoo sib swm thooj lub no tsis tsawv na, yog hom teb no sab pwg no nyiag nyiag. Tsoom me phooj ywg na, sawv daws tsav los ua ke nrog kuv saib lub no na. Zoo li kuv twb kos tham qhia peb lawm ces yuav tsis hais ntau lawm yom. Coj peb los mus saib tus yam ntxwv uas peb kawm thiab tus yam ntxwv uas toj roob hauv pes nws puas zoo sib swm yom. Nws yuav tsis zoo ib yam los nws yeej yog sib tsawv tsis deb na. Tsawv tsis deb na, nej saib, zoo tom qab nws los li no na. Tus lag tes no yog tus sab xis na, kuv sawv ntawm sab xis. Tab tom sawv sab xis, nej saib lub tshawb tom qab nws los na, nws los li ntawd, los li cas na. Sawv daws ho ua siab ntev maj mam nrog kuv mus saib na, lub teb nws poob tim hauv no na, nws los xaus chaw tim no. Saib nws puas zoo li kuv twb tham tham qhia peb hauv qab lawm. Lub teb los poob kiag tim hauv no na. Nyob rau ntu no lawv twb faus thiab twb tso ib tug neeg laus lawm, tab sis mas kuv tsis tau hais lawv lub quas ntxa ntawm no na. Kuv tsuas yog los hais tej toj roob hauv pes uas lub teb los xaus chaw xwb yom, nws zoo thiab phem los kuv hais tej toj roob hauv pes xwb, tsis tau hais lawv lub quas ntxa tias zoo thiab phem na. Sab laug no nej saib tej yeej muaj tej roob los vim thiab los tshawv tau zoo zoo na, tsis khoob na. Sawv daws ua siab ntev ib me kuv mam li mus tim hauv lub chaw yees tuaj rau peb saib na. Nej saib na, tus lag tes uas kuv sawv no ces nws yeej los tau ntu no ces yeej puv puv ntag, tiam sis pem lub pwg kiag nws nyias nyias thiab khoob khoob na. Sab no na nws cia li ua kwj ha tos li ntawm no na, ua kwj ha tos no, pem lub pwg kiag nyias nyias na. Sawv daws nrog kuv ua ke peb mus tim hauv lub chaw na, coj peb mus tim hauv lub chaw saib mus ib ncig ob cag plaub cag saib zoo li cas na, nej saib na, lub pwg no na, sab xis no yeej ua kwj ha to li no na. Yeej muaj roob tim ub tab sis mas nyob pem lub chaw yuav tsis pom na, nws cia li khoob kiag ua kwj ha to li no na. Qhov nws tsis zoo ces tsis zoo rau sab xis no xwb na, lub teb no na. Thiab tom qab los kuj khiav rov qab, tsis los hwm lub chaw thiab yom. Nws yeej zoo tiam sis zoo tsis tas tas na. Muab tham qhia rau peb tsoom phooj ywg tsoom npoj sawv daws tau saib ua kev kawm kev paub na. Nej saib sab teg sab laug no ces yeej los khawm zawm zoo zoo ua lub ncauj no, lub ncauj hauv no lawm. Sab tim ho hlav ib tug los ntawm u los hwj, hlav ib tug los ua lub roob kub ntawm na, ua lub roob kub yog txhab nyiaj, roob kub ntawm no. Tim ntej ces lawv yeej tso mus li no tid na, mus no tid lawm. Mus ntawm kws lub roob ntoo kws lub phaj tswm tus tus no mus tid na. Nej saib sab xis no lub roob no yeej tig hau khiav ntxam na, ntshe tsis tig hau khiav li nej pom ntxam no na, ntxam muaj pob zeb tog na, tig hau khiav ntxam lawm. Sab xis mas deb heev, pom deb pom dav kawg. Tab nws tsis zoo rau qhov uas sab xis no nws nyias nyias thiab nws khoob lawm. Zoo li kuv twb tham tham rau peb hauv yom. Yog hom teb zoo li no no ces lub pwg ntawm ti ti lub ntxa no, sab xis no yog khoob no ces cov tub, tus tub thib peb na, kuv twb kos kos cov lej ho rau peb, tus tub thib peb ces nws ua neej yuav txom nyem los sis hais kiag tias ua neej yuav tuag ntxov ntxov no na, tuag ntxov. Ces los muab tham tham qog qhia ua kev kawm peb txhua txhua tus tsoom npoj tsoom phooj ywg uas nyiam txog kev saib mem toj mem av xwb yom. Qhov no tsis tau hais tias yog lawv lub chaw no lawv tso tsis zoo na, peb neej nyob nyias yeej nyiam nyias, nyias yeej muaj nyias kev ntseeg, nyias muaj nyias kev nyiam na. Mas kuv tsis tau hais lawv lub ntxa no, kuv tsuas yog hais tej toj roob hauv pes, lub mem toj los xaus chaw rau peb txhua leej txhua tus ua kev kawm xwb na. Nej saib na, sawv daws nrog kuv mus ua ke mus saib sab teg xis no ne, nws yeej khoom kev uas kwj ha tos no ntxam hauv ne, kwj ha tob tob li ntawd os. Sab xis no nws lem hau khiav ntxas ne, ib tug lem hau khiav ntxas ne. Nws ho ntshaus ib ceg me me los khawm los qhawv hauv no thiab, tab sis nws ho ntshaus ib ceg lem hau khiav ntxas ne. Cov no lauj, tsoom phooj ywg lauj, hom teb zoo no ces peb tsis muaj lam tso lam siv xwb yom, tiag tiag ces tsis siv mas zoo dua yom, tab tus ho siv los kav liam puas chawj. Tab sis ho muab tham ua kev kawm rau peb txhua leej txhua tus. Lwm hnub nram ntej peb tus me tub me nyuam tsis nyiam tsis nyiam peb mus nrhiav hom teb no peb txhob siv zoo dua na. Sawv daws nrog kuv mus ua ke tim hauv lub chaw lossis lub noob mem los poob los pw na, saib ob cag plaub cag tim ntej ob sab saib zoo li cas na. Hnub no lub ntuj ho pos huab zog lawm, sawv daws ua siab ntev na, yuav pom tsis tas tas tej roob na. Tej roob nyob deb deb siab siab ces tsis pom, tab sawv daws ua siab ntev na, txhob xav li cas rau kuv thiab yom. Peb ho los saib los tham ua kev kawm xwb. Lawv ib tug laus nees lawv coj tuaj pw rau hauv no na. Pw kiag rau hauv no ntag. Saib na, lawv tso kiag, lawv tso pw li na, tso li no. Fab fab lawm, lawv tsis tau tuaj tu thiab, kuj fab fab lawm yom. Fab fab lawm. No na, nej saib na, no tas ntawm kuv sawv no ces yog sab ko taw taub hau tuaj tim na. Ces lub teb no ces lawv yog cov neeg uas tso tas roob na, tsis yog cov txawv roob. Cov tas roob ces faus zoo no xwb yom. No ntawm no nej saib sab laug ne, sab laug nyias nyias na, nyias nyias tom hauv, tom hauv khoom uas kwj ha tos na. Tsoom phooj ywg na, hom teb no mas nws zoo tiam sis zoo tsis tas na. Tham kev kawm rau peb. Lawv lub teb no ces lub chaw no lawv tso tawm no tim na. Tso tawm li, tsis yog ntxam no, tso tawm li no tim no na. Tso tawm li nej pom tim no ntag. Lawv lub teb lawv tso ntaus kiag lub phaj tsum no mus tim ub na, tim ub muaj ib lub laj roob siab siab thiab na, tiam sis lub ntuj pos huab lawm mas tsis pom, sawv daws txhob xav cas. Tsis yog tias kuv tias muaj roob no lam hais, tsis pom no tias tsis muaj lam hais, muaj tiag. Thaum twg yog lub ntuj nqha nqha tshav tshav ces kuv ho mus yeem nrog rau peb saib na. Sab laug nej saib sab laug no los sawv kiag ib lub roob kub los tshaws no na, zoo, laug zoo. Nyob lub chaw no ces sab laug yuav tsis pom tim tej u lawm, tsuas pom txij li nej pom no los lawm xwb yom. Ntawm no kuv nyob kiag ntawm lawv lub hauv tas, lub txooj ntxas na, lub hauv tas. Nej saib na, saib ob cag, saib tim ntej ob sab zaj tsov seb nws ho puas npis tau zoo puas khaim tau zoo na. Yeej npis tau zoo khaim tau zoo ntag. Lub teb no ces nws kuj los tau zoo thiab ntag, tiam sis mas nws los txog ces nws cia li khiav na, sab tsov cia li khiav na, sab laug cia li, sab xis cia li khiav na, thiab nws nyiam nyiam thiab khooj khooj. Ces kuv twb tham tham hauv ntej lawm yom, sawv daws yeej paub tias qhov zoo yog zoo li cas, qhov phem yog phem li cas lawm yom. Qhov phem ces yog phem zog qhov sab tes fws, sab tes xis no khoob lawm ces tus tub thib peb nws yuav ntxuam sai sai, tsis zoo rau qhov ntawd xwb. Thiab sab tes xis no nws khiav lawm, tig hauv khiav lawm ces cov tub kwv lossis tej ntxhais lawv yuav tsis noog tej tub tij hais heev na. Ces sawv daws yuav tsis sib hwm heev, nyias yuav ua li nyias, nyias khiav nyias na yom. Tab sis kuv tsuas yog tham raws li os twb tau tsoob hauv pes no xwb, tsis tau tham lawv lub ua ntsa lossis lawv tus neeg laus hauv no na yom, tsuas tham li tej toj roob hauv pes nws los pw los xaus zoo li cas xwb. Nej saib tom qab ne, tom qab mus li no ne, nws lub roob tshawb nws cia li pw rau pem ne, nws tsis muaj roob tshawb na. Tsis muaj roob tshawb ces hom teb no ces nws tsis muaj zog heev yom, nws tsis muaj zog heev. Ces tsoom npoj tsoom phooj ywg, sawv daws ho ua siab ntev na, ua siab ntev txhob maj ua siab ceev ceev siab ntev nrog kuv yuav coj peb mus lub qaum ntxa na, mam li yees rau tom qab cov roob laug los rau peb saib na. Thiaj yees tim ntej ob cag plaub cag rau peb saib na, saib nws ho yuav zoo li cas tiag. Peb piav piav thiab tham tham nws puas muaj li peb piav thiab tham thiab nws puas muaj li peb tau kawm tseg uas tej xib fwb qhia tseg saib puas muaj raws li ntawd tiag yom. Sawv daws ua siab ntev na. Hais txog kev caum looj mem toj roob hauv pes mas nws tsis yooj yim li peb xav, yuav maj mam xwb ua siab ntev ntev xwb yom, mas ua tsis tau ceev li yom. Tsuas yog tus neeg nyiam xwb thiaj ua tau siab ntev yom. Tus tsis nyiam ces lawv laj laj saib thiab laj laj tos li lawm yom. Ces peb cov nyiam no los peb ua siab ntev, ua siab ntev caum kuv qab peb mam mam mus saib na. Mam mus saib, saib nws ho zoo li cas na. Kuv los kuj maj maj pom thiab tab sis mas yog ua siab ntev xwb yom. Vim tias toj roob hauv pes fab fab lawm na, ces pom tsis zoo heev pom tsis them heev los sawv daws txhob xav li cas na. Saib ua kev kawm kev laug caij laug nyoog xwb na. Nej saib na, tom no yog cov roob los tom qab los na, roob tshawb tom qab. Nws los na, los zoo li no na, los no los saum no, los txog hauv no, ces nws los saum chaw los ua lub ncauj hauv no na. Tab sis mas qhov tsis zoo los nws los txog nws cia li khiav pw rov qab lawm yom, nws lam txhob khiav, nws nyo nyog los mas zoo os. Los saum chaw los poob rau ntawm hauv no na. Lawv ntaus kiag ntawm hauv lub roob muaj thuj ntoo no tim no na, ntaus kiag mus tim roob siab siab dub dub uas muaj tauv huab tim na, tauv huab tim ces yeej yog mus sawv tau ob lub roob rau tim lub laj roob tim na. Sab laug no kuj sawv tau roob siab na. Ces lub twb no yeej puag tau zoo kawg li lawm thiab yom, puag tau vim tau zoo kawg li lawm. Tiam sis mas ho xyeej zog qhov lub roob tom qab sab teg xis, xyeej zog ob qhov ntawd xwb yom. Ces ho lam muab tham tham yees yees rau peb tsoom phooj ywg cov nyiam sab looj mem saib ua kev kawm kev paub, kom peb ho coj mus xyaum peb lub neej, qhia peb lub neej rau sab kev looj mem yom. Tus tsis nyiam no los sis sij peem puam chawj yom. Peb tsuas yog tham qhia rau tus uas nyiam nyiam thiab ntshiab ntshiab txog qab looj mem mem toj mem av xwb yom. Tus tsis nyiam no los puam chawj, tus nyiam no ces ho los txhawb nqa kuv thiab caum kuv qab thiab, es lwm niaj lwm zaug kuv txo li yam koj ho pom na. Peb sawv daws los saib na xwb, sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua na tsoom phooj ywg na.